mabwana ndife inu ndi antchito ongoyendesa chisankho. Tikufuna tione apa bwinobwino kodi mwayendesapo bwanji. Akuti ayi musaone zimenezi yake. Anapero Ntalimanja Malawi ndiyo kwiya. Ndife anthu okwiya. Mwatisunza, mwatikulisa zinthu modula, mwatipera vice president, mwatiwonongera economy, mwatisunza boma la MCB. Mukati mulamule by force amalawi agende sifeyo iya. Tipikuwe ine pomalizira ndikunena mawu awa bwana VP ngati National Organizing Secretary wa chipani chachikulu kwambiri Malawi DPP. Kuyambira mawa ndikukumana ndi ma National Organizing Secretary anzanga. Ndipo bwana ife ngati zipani zotsutsa tikupanga mademo. Bwana ndikuwapasa ameki 10 days. 10 days bwana VP. Tikupanga mademo. Mutimange. Mutipe. Koma tikufuna chiungamo. Anthu avota mmene akufunira. Anapero Ntalimanja. Malawi ili manja mwako. Ukafuna nkhondo tililede. Boni pazimene inachita ili mboma. Pachingerezi tikunena kuti returning to proven leadership. Tikubwerera ku utsogoleri umene wachitako zabwino. Utsogoleri wodziwa kudyetsa anthu, ndalama imakhala yamphamvu, alesa amapanga zake. Ngakhale utaphika kachaso umaziwa kuti kachimanga ugula. Ngakhale mulonda amene amalipidwa 30,000 amaziwa kuti 7,000 akagula thumba la chimanga. Lero mulonda olipidwa 80,000 akulephera kugula bagi la chimanga. Lero ngakhale wa mu office olipidwa 200,000 akulephera kukwanisa ngakhale kulipira transport, akulephera kulipira mafizi ana. Ndiye tikunena kuti nthawi yakwana anthu amene amadziwa kuyendesa dziko abwere. Dziko linatengedwa ndi anthu amene sakudziwa chilichonse. Kaya analitenga mwangozi, kaya njiru, kaya kulanda, koma atipusisa atitayitsa nthawi 5 years yopweteka. Tikubwerera kwa Professor Arthur Mutharika, tikubwerera ku DPP, tiyambe kudya, tizikhuta, tizipanga zathu. Sitikunena kuti tidzilandira ndalama yaulere, koma lesa azipanga zake. Dzuwa likalowa nkumanza kuti akazanga ndinali ku ntchito, ndalama iyi ndakwanisa kupanga zakuti. Koma lero ndalama yatha mphamvu. Ngati walandidwa mavuto okhaokha. Malawi usitingalole kuti tiwonjezereso zaka zina zisanu pansi pa ulamuliro wa Chakwera. Zimenezo sizitheka, sizichitika ayi. Tamvapo akuluakulu ena akuyankhula pasanja paja akuti chipani cha DPP mwagwirizana kuti mukhala mukupita ku nsewu pamene mwapereka ultimatum kwa Mai Ntalimanja kuti ngati akanitsitsa kuti mukaone mmashini mupita pa nsewu. Zimenezi ndi zomwe mwagwirizana ngati chipani kuti tipitane pa nsewu. Ifetu tikupita pa nsewu chifukwa liwu lathu limene tayankhula apa ndi liwu la Malawi. Kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Amalawi akuti no to smartmatic. Nde ifeso tunauti tiyima nawo Amalawi. Monga tayima nawo mu nthawi ya mavuto, nthawi ya njala, nthawi ya cyclone, nthawi ya chani, nthawi ya nkhanza za Tosa Alliance. Tiyima nawo so pa nkhanza za smartmatic. Ndipo ifeyo tiyendadi pa nsewu. Ndipo tipanga chilichonse chotheka kuti a make chairperson amve kulira kwa Malawi. Ndikhupe akuti ngati mzimayi amene popanga zinthu zake amakhudzika. Ndikhupe akuti akationa tikugona pa mphepo china chake chibwera mkati mwawo. Akhoza kuna kuti akuluakulu tiye ndikhale pansi. Nthawi zina kukakamira chinthu sikuthandiza. Amalawi ndi amene akufuna ndipo ife tamvera ndipo tichita nawo Amalawiwo. Tamvapo pamene tumeza kucheza kwathu Mai Ntalimanja akupereka ma briefing osanasiyana kuti voting izachitika manyo, counting chimozimozi, komanso akuti transmission izayenda njira ziwiri, manyo komanso automatic. Mwina ngati DPP ndinokhutira pa zinthu zimenezi. Ife tikuti angochosapo smartmatic yo nkhani yatha.
ngati tikuwerenga tikukhoma pa bodi chanchani tipanga zomwezo basi zinazo akuzikakamira chani zinazo achotse basi tibe nazo ntchito. It's none of our business. Ife tungofuna chilungamo chiyende ngati madzi basi chitetezo chikhale monziko amalawi akasankhe msogolera amene akufuna amitima phamphamu akaphamuke zenizeni pa 16 September pano. Tatokoza kwambiri kumeneko ndikucheza kwathu ndi a National Director of Women ku chipani cha Democratic Progressive. Zikomo kwambiri mayi wanga, zikomo kwambiri. Afotokoza pano akuti ena akumapanga mitima phamphamu izi apanga court zimene anayankhula a president aziko lino akuti mtima wawo ukupanga phamphamu ndi kumene tikulowerako sitikudziwa kuti amatanthauza president amene wawa. Nzanga Robert Seman mwina ongofika pafupi akamba pano Maina Vicha akuti president mtima wawo, that is a president achakwera aziko lino, akuti mtima wawo ukuchita phamphamu. Mwina akupanga nduma zimene chifukwa chani a president pamene tikupiranso chifupi ndi zisankho. Nthawi zambiri nzanga ukamamenya ndiwu wakaunde wekona kuti siwina chimene mapanga makhala ndi mantha chimene chikupangitsa kuti achakwera akhale ndi mantha ali akudziwa kunena kuti zonse zawo zakaneka ndipo iwo ndi munthu olephera ndi chifukwa chake ali ndi mantha kwambiri. Ani ukayang'ana kunena kuti amati akakhala chimene akumakhala ndikhupa kuti apanga timabungwe kapena kuti timakampani timene tayambana kumalimbana ndi profesa kunena kuti ayakudwala akutani kusonyeza kuti ali ndi mantha kwambiri faku zonena kuti amalawi chiganizo anapanga kale. Tikamayang'ana pa 16 pano ndionena kuti mavoti amalawi tikhoza manena kuti pita munthalika mavoti tikumapereka 65% tikamafika lerolo potengera ndi mavuto amene amalawi kumanawo kunkhani ya njala kunkhani ya shuga ndi zina zambiri zimene sitingathe kufotokoza ukudziwa nzanga kunena kuti amalawi ali pa mavuto adzaoneni mdziko muno. Kaona mwina nkuona kwako kuti zipani zosusa zimene zizi sizikufuna pachizungu amati too much kapena kuti zochuluka kwambiri chifukwa Meki afotokoza akuti kuvota uzachikhala manyo, kuwerenga manyo, transmission izayenda mnjira ziwiri manyo komanso automatic kuzera machine. Mwina zimene zizi nkuona kwako sizokwanira. Nkhani zambiri tikhoza ndibwerere mbuyo tinene kuti 2020 chimene timapanga ndiyo timati tikawerenga timanyamula zimene tawerenga sitimaliza so zimene akamba za mathematics za chizungu zapanozi timanyamula ndikupita nazo kuyeneka kupita nazozo ndeyo chimene chikulimbitsa mtima kunena kuti adzinena kuti atigwisa ntchito chidechi ndi chifukwa chani. Ndikhoza kunena kuti anthu ayankhulapo kunena kuti kodi kunyumba kwanu kwabwera polisi akunena kuti ufuna tiseche nyumba mwanumo inu nkuonena kuti akuchipinda ko musapiteko akutanthauza chani kusonyeza kuti chimene mwachiri kuchipindacho ndi chimene apolisi akuchifuna. Nzanga Robert Seman tikhoza kusimikiza pano kuti a vice president achigawo chino chakumwera olemekezeka bambo Joseph Machola Mwanamveka pa stage paja amalizano kuyankhula kuzimene zikupanga signify kuti msonkhano wa pano pa desert wathera pamene papa. Mwina ngati kukhale mwina zina zopitirira ndi kuti mwina nkuvina kusangalala malo ano mwina tinkumaliza kwathu malo ano iweyo nkuona kwako amene wawa ameki ndi anabero ntali manja akubisa chani akubisa chani mathematics ndikukonze nzanga ukanena kuti anabero ntali manja mwina mwake ndi chifukwa chonena kuti chigamba cha kunsana amene amachiona ndi munthu amene ali kumbuyo kwako mwina wake simachiona chigamba chimene chili kunsana koma chigamba chimene chili kumasa ndi chimene anthu amata ndi chimene mwana amachiona tidzinena kuti anabero chontembo. Anabero ndani chontembo chifukwa cha kunsanacho ndi ntali manjayo ndi chigamba cha kunsana ndi chimene anthu amata kodi akumachiona koma tiyang'ane chigamba chimene akumachiona mwino wake cha chontembo. Mathematics ameki abisa chani mathematics kama mathematics chimene abisamo ndi chimene chili ndi chontembo. Oho zikomo kwambiri amene ndi nzanga Robert Seman amene wakwangula pano kuti tizifotokoza mwa mamayina ena koma ife pano tikafuna kutchula tikumati mayi Anabelo ntali manja amene ndi chair wa Malawi Electoral Commission MEC ndima kuno wafika ndithu pa indende kuno kwada zonse kuno zayenda bwino padabwera china ntindi chochuluka ground linadzaza kwambiri padakali pano a master of ceremony nawonso akusazika kunjaku mudziwa kuno ku Blantyre weather yake kuli ngati ku America kuno kumadzidzira chimene chasakuti chitike kuno mwina ndikumagwa snow koma kuno kumadzidzira kwambiri tili pano tikunjanyamira tikumva kudzidzira kwambiri kuno mene kunaliri mwina ife kuno mwina tingothokoza kuti munali pamenepo mwaonera zonse zimene zakhala zichitika kuno mwamvera mfundo zonse zimene zankhulira kuno kuti asindika achipani cha DPP Democratic Progressive kuti akuti akonzeka akuti kutenga boma pa 16 September pano. Izi ndi malingana ndi dziko lino mene likudutsa dziko lino akuti likudutsa mikwingwirima ya mavuto akulu kwambiri amene sanaoneponso amalawi akuti ndi malodza kuikwamba kwake akutero akuti ndi malodza
akamba kuno akuti ndi maloza amalawi kuno akulira pamene thumba la chimanga tunena pano nthawi yokolola akuti ndi 80,000 kwacha, sugar akuti ndi 6,000 kwacha, koma sugar yonso musitolo kulibe. Akuti akafuna kugula sugar amachita kukaima pa line ndithu nkumakadinda ndi chala zomwe sizinachitikepo zimene zikuonesadi kuti amalawi ali pa mavuto. Ena akukamba akuti akumagula sugar ngati akuvota kudinda ndithu pansi pa ulamuliro wa abusa a Lazarus Chakwera. Kuno munalitu ndi timu yonse ya DPP Media amene tinali kuno kupasirani satane wa zonse zimene zikhala zikuchitika kuno. Ndikhulupirira tikhati kubweranso masiku amene akubwera posakhalisa apa kudzakupasaniso satane wa zimene zikhala zikuchitika kusogoloku. Tikupasirani nkhani yayikulu imene akambidwa kuno akuti 10 days imene yaperekedwa ultimatum kwa mayi Annabel Mtalimanja ikatha chipani chikhala chikupita pansewu kukapanga ma demonstrations kudana ndi smartmatic machine amene akuti afuna kugwiritsa ntchito ameki machine amene chipani cha DPP ndi zipani zonse zosusa akhala akuwakana. Akuti apita pansewu mpaka na machine chimenecho chichotsedwe, amalawi akavote mwakufuna kwawo osati machine akavote. Akukamba kuna DPP akuti nkutheka machinemo akuti mwina anthu ena anavotetsedwa kale, anasankhiratu kale, amene anasankhidwawo sakubisa akuti ndi Achakwera. So amalawi pano sakufunanso Achakwera. Amalawi mwachindunji ati akufuna Profesa Arthur Peter Mutharika kuti moyo uzakhalenso mene unalili pachiyambi. Kuno munali ndine Robert Mukholi komanso mzanga uja Robert Semani. Munati kusiyana pamene anthu kuno akubalalika makoma nonse.